Doa malam. Tuhan Yesus, ku percaya Engkau tidak akan memberikan pencobaan melebihi kekuatanku. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Tuhan Yesus, sumber kekuatanku, selamat malam. Bulan dan bintang-bintang telah mempercantik cakrawala. Saatnya aku undur diri dari kesibukanku sehari-hari. Tuhan Yesus, kini kumadahkan doa kehadiratmu. Tuhan Yesus, puji syukur atas penyertaanmu di sepanjang hidupku, terlebih atas keberanianku mengatasi berbagai kendala dan persoalan yang tak jarang rumit dan pelik. Tuhan Yesus, aku yakin dan percaya Engkau tidak akan memberikan pencobaan melebihi kekuatanku. Tuhan Yesus yang Maha Pengampun, di penghujung malam ini kembali aku merenungkan perbuatanku. Sebegitu banyak kekeliruan yang telah kulakukan. Kerapuhan membuat aku mudah terperosok ke dalam jurang dosa, terutama tatkala aku kurang memiliki keberanian dalam menghadapi realitas hidup yang muram. Allah yang Maha Rahim, aku menyesal atas dosa-dosaku. Aku sungguh patut Engkau hukum, terutama karena aku telah tidak setia kepada Engkau yang Maha Pengasih dan Maha Baik bagiku. Aku benci akan segala dosaku dan berjanji dengan pertolongan rahmat-Mu hendak memperbaiki hidupku dan tidak akan berbuat dosa lagi. Allah yang Maha Murah, ampunilah aku, orang berdosa. Tuhan Yesus, Rasul Paulus pernah memberikan peneguhan. Pencobaan-pencobaan yang kamu alami ialah pencobaan-pencobaan biasa yang tidak melebihi kekuatan manusia. Sebab Allah kita setia, dan karena itu Ia tidak akan membiarkan kamu dicobai melampaui kekuatanmu. Tuhan Yesus, aku bersyukur kepada-Mu, kalaupun Engkau mengizinkan pencobaan menimpaku, Engkau memberikan kekuatan kepadaku untuk menanggungnya. Aku yakin dan percaya tangan kasih-Mu akan menyangga dengan kuasa dan kekuatan-Mu yang tiada batasnya. Tuhan Yesus, tolong tebus kerapuhan dalam diriku, sehingga aku memiliki kekuatan untuk melanjutkan peziarahan hidupku. Topanglah semua niat baik yang ada di hatiku, ya Tuhan Yesus. Kiranya aku memiliki keberanian untuk melangkah lebih jauh ke dalam belantara ketidakpastian di dunia ini. Tuhan Yesus, sumber kekuatanku, sesaat lagi aku hendak beristirahat. Ku ingin membasuh penat yang melekat di tubuh dan benakku. Tuhan Yesus, berkenanlah Engkau menjagaku sewaktu ku terlelap. Kiranya tidurku malam ini dijauhkan dari gangguan apapun. Semoga esok pagi aku terjaga dengan kondisi tangguh dan tegar, siap melaksanakan amanah dan perutusan-Mu. Tuhan Yesus, aku yakin dan percaya Engkau tidak akan memberikan pencobaan melebihi kekuatanku. Yesus, pelindung kami,
Kami serahkan istirahat malam ini dalam kuasamu. Lindungilah, jagalah, dan berkatilah istirahat kami malam ini, sehingga kami aman dalam penjagaanmu. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu, di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Yusuf, pria yang tulus, mempelai murni Maria, ayah Mesias keturunan Daud. Terpujilah engkau di antara pria, dan terpujilah Yesus Putra Allah, yang dipercayakan kepadamu. Santo Yusuf, pelindung gereja semesta, lindungilah keluarga-keluarga kami dalam damai dan rahmat ilahi, dan dampingilah kami pada waktu kami mati. Amin. Muliaan kepada Bapa dan Putera dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Marilah kita mohon berkat Tuhan sebelum istirahat. Semoga Tuhan beserta kita, sekarang dan selama-lamanya. Istirahat kita pada malam hari ini senantiasa dijaga, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Selamat istirahat dalam perlindungan malaikat. Salam dan doa Justinus Djuadi, FIC.